Ya çocuklar ya, of, bana da bir şeyler verin. Vallahi ağzım dilim damağım kurudu ya. Şekerlerini ver bana bari, birazcık şeker yiyeyim ya. Ne? Yani birazcık gerçekten var ya, oh, keyfinize diyecek yok yani. Sözde tatile geldik, hep ben işler yapıyorum ya. Allah Allah. Ver babacığım, çubuk kraker yesin. Murat, sana söylüyorum. Bak, elbiseleri diziyorum sabahtan beri, odada canım çıktı ya. Bari bir şeker verin de ağzım tatlansın. Çubuk kraker ye. Nasıl çubuk kraker ye ya? Ben sakız yemek istiyorum. Cihangir, verir misin? İyi, peki, tamam ya, ben gidiyorum, işimi yapıyorum o zaman. Biraz daha elbise katlayayım. Siz bu halinizi çekemeyeceğim yani. Beni yani çalıştırmaya mı getirmişsiniz, yoksa yani böyle, anlamadım ben. Beni neden getirdiniz siz buraya? Birilerinin keyif yapabilmesi için birilerinin çalışması lazım. Allah Allah. Ben gidiyorum odaya ya. Allah Allah. Kocaman evde kayboldum zaten. Çok büyük bu ev ya. Gelin bana yardım edin birazcık. Gerçekten yardım edin ya. Canım çıktı. Elbiseleri düzenliyorum sabahtan beri yatak odasında. Bir gelin. Hiç yatak odasını gördünüz mü? Siz görmediniz bile. Ben gidiyorum. Allah'ım ya. Kocaman evi bana bıraktınız ya. Gelmeyin sakın arkamdan. Of ya, ben bu valizi nasıl toparlayacağım şimdi ya? Bu elbiseleri nasıl yerleştireceğim dolaba? Allah'ım ya Rabbim ya. Hiç yardım etmiyorlar ya. Gelmeyin sakın, orada kalın bak. Sakın gelmeyin buraya. Allah Allah. Diyor buradan. Ay bu evin, kiralarken bu evin sihirli olduğunu söylemişlerdi. Doğru mu? Çocuklar, çocuklar. İnanmıyorum çocuklar. Evi kiralıyorduk ya. Hayır, inanmıyorum. Hani adam dedi ya, orada bir tane yaşlı bir adam vardı. Bir tane yaşlı adam vardı ya. O evi tutmayın, büyülü falan, o ev demişti ya. Evet. Ondan sonra orada böyle duvarların arkasından sesler geliyor falan demişlerdi. Evet. Ya beni kale alıyor musunuz siz? Evden ses geliyor diyorum. Bir bebek ağlama sesi geliyor. Gelin göstereyim size. Gelin. Gelin göstereyim, gelin. Gel buradan. Buradan gelin. Bak, sesler daha çoğalmış. Ne sesi ya? Duymuyor musunuz? Ses yok ya. Hayır, yatak odasından geliyor. Duymuyor musunuz sesleri gerçekten? Yok. Ben buraya geldim elbiseleri katlamaya, bir ses geliyor. Gidiyoruz. Ben duramam bu evde. Bak, Cihangir duydu sesi galiba. Ne sesi geliyor? Sen duydun mu Cihangir? Bak, Cihangir duydu galiba. Bak, Cihangir duydu galiba sesi. Bu odada mı? Gel bu odaya bakalım. Ay, çok korktum, inanmıyorum. Ay, sesler geldi, çok korkuyorum. Bakın, ağlıyor, hiç durmadan ağlıyor. Duymuyor musunuz gerçekten? Yok, duymuyoruz. Çocuklar bakın, durun. Kesildi ses galiba. Ses zaten hiç yoktu diye. Nasıl yoktu? Bebek ağlama sesi var. Murat, ben yalan mı söylüyorum? Hayır. Bebek mi var? Cihangir, duydun mu sesi? Cihangir, duydum dedi. Cihangir, duydun mu sesi? Yani başka bir şey sesi duydu. Cihangir, baksanız şuralara ne kadar korkunç. Ay, çok korkunç buralar. Adam bize demişti zaten. Murat. Allah'ım ya, hala çubuk kraker yiyorsun Murat ya. Of ya. Ben çok korkuyorum. Ben çok korkuyorum. Murat, aradın mı? Ses yok ki. Ya nasıl? Etkisinde kaldın herhalde, öyle hissettim. Nasıl öyle hissettim ya? Orada bize bir yere 4 döndük. Ya Allah'ım ya, ben halüsinasyon falan mı görüyorum? Olabilir. Ağlama sesi var diyorum. Cihangir, sen beni gördün mü? Sen duydun mu o sesi? Hadi gel bir daha bakalım, gel. Ya ben çok korkuyorum. Gidemem ben oraya. Hayır, valizi toplaya gidiyoruz buradan. Gidiyoruz buradan. Gidemeyiz, nereye gidiyoruz? Ya gidiyoruz diyorum. Bak, kesilmiş ses. Murat. Zaten hiç yoktuk ya sizin. Ses, bak, tam ben bu noktaya geldim. Sanki böyle duvarlardan ağlama sesi geliyordu. Gerçekten bak. Bak, elbiseleri katlamadan kaçtım. Kaçma. Ay hayır. Çalışmamak için bahane mi yapıyorsun? Ne bahanesi ya? Of, iyi misin sen? Sabahtan beri çalışıyorum, gıkım çıkmıyor. Hadi topla valizi, gidiyoruz. Ben kalmam bu evde. Ses yok. Hayır, ben kalmam bu evde.
Sen Bak. adamın etkisi altında kaldın. Ya çocuklar nereye gidiyorsunuz beni burada bırakıp? Biz devam. Gel biz keyfimize devam edelim. Ya nereye gidiyorsunuz? Hey, bir daha geldi Murat o ses. Aa hiç duymuyorlar beni. Allah'ım. Ben kendim bulacağım. Allah Allah. Ay bu evde çok büyük. Aa şuraya mı bir şey mi koydular acaba? Allah Allah. Bebek. Ay şu duvardan geliyor. Çocuklar. Çok yakın geliyor. Çok yakın geliyor çocuklar. Murat. Siz gittiniz ya tekrar geldi o ses. Keyif yapmayalım diye mi uğraşıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya gerçekten yemin ederim keyif yapmayın diye yapmıyorum ya. Duvarlardan bir ses geliyor. O yaşlı adamın dediği doğru. Burası büyülü ev. Ya adam dalga geçti. Hadi bir daha bakalım gel. Ya büyülü ev diyorum ya. Neden inanmıyorsun? Büyülü. Ben niye duymuyorum? Sen duyuyorsun, ben niye duymuyorum? Allah'ım ya. Gel bak duyacaksın şimdi gel. Bak gel bak. Bak. Ha! Duyuyor musun? Yok. Ha! Cihangir mi burada? Cihangir. Murat ara her yeri ara. Sanki şu duvarın arkasındaki şu dolabın arkasındaki duvardan geliyor gibi. Oradan nasıl gelsin ses? Bir bak hadi. Bak bir sessiz olun. Sessiz olun bir. Duyuyor musunuz? Şşş. Yok duymuyoruz. Aç orayı. Yok. Hoş bir şey yok. Gel bir asansöre falan kapıları dışarıları bakalım Allah aşkına ya. 5 kere baktık gözünü Hayır. seveyim yapma bize böyle ya. Hayır asansöre kapılara falan bakalım. Bakalım. Asansörün kapılarına falan orada hani böyle kullanılmayan hırdavat bak. Hiç susmuyor devamlı ağlıyor. Yaklaşıyor sanki sese. Bakın dışarı bakın bir. Şu şeylere bakın. Yok baktım var hiçbir şey. Ya nasıl yok orada bir sürü şeyler var boş odalar var onlara bakalım. Niye annem laf anlamıyor ya? Yok diyor. Cihangir duyuyor musun sen sesi? Ay Cihangir de duymuyorum diyor. Şu mutfak dolaplarına falan da bakalım. Of çocuklar gerçekten ben bu sesten çok yoruldum. Şu mutfak dolaplarına da bakalım. Tamam daha yok ses falan diyeceğim. Yordum vallahi ya. Ama gerçekten ben buradan gitmek istiyorum artık. Ben burada kalmam. Gerçekten kalmam yani. Size söylüyorum ben. Cihangir dışarı çıkma gel. Cihangir gel. Gel dışarı çıkma. Bak ben dokunamam. Ben bu sizin yanınızdan ayrılamam bir daha. Sizin yanınızdan ayrılamam yani. Bebek ağlama sesi geliyordu ya. Nasıl duymuyorsunuz? İnanmıyorum ya. O ne? Bundan mı geliyor yoksa ses? Bu ne? Bundan mı geliyor? Bu ne ki? Bu değişik bir şey. Bundan geliyor olabilir. Böyle bir tane şey var. Noel Baba canavarı var. Ona benziyor. Bu Noel Baba canavarı mı? Bundan Noel Baba canavarı mı? Yo ama bundan hiçbir ses gelmiyor Murat. Gelmiyor. Belki susmuştur şimdi o zaman gelmiştir. Ama niye bir tek sana geliyor? Bilmiyorum. Al babacığım. Bırak atalım onu ver atalım onu çöpe atalım. At. Ver. At öldür onu.